Hello, i dam kim tek hia? Zopau Zolai tawh Citizen Lai sinna a pai 21na tuni-in ah kipan kik thei dingin ah Topa Pasian in cidamna hong piak manin ah lungdam kong masa ing. A nihna hih bangin ah hunte ka ngah theih nadingin ah ka theih sunsun kong hilh theih nadingin ah phalna hong pia hong huh ka pasal ahi zongin ka tate tungah lungdam ing ei maw. In ah kei zong a pil a siam ci hi lo in ah ka theih sunsun kei sang a thei lo zaw a haksa zawte in ah phattuamna khat le nih a ngah khak leh ci-in ah mate man lo pipi mah hong kipiakhia hing cih zong maw hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah tua kong gen danin maw na na sin hamtang vo, tua hi leh pen maw, kilamdanna om ding hi cih zong maw hong gen nuam lai ing ei maw. In ah meaning te sim masa ni maw. Nambat khatna, STRIPE, stripe. Stripe kicihna a gial a cihna maw. Nambat nihna, STAR, star, aksi. Nambat thumna, ANTHEM, anthem, lapi, namla cih dan maw. Gamlapi cih dan, minam la cih dan maw. Number four, national, NITIONAL, national cih ciangin ah minam, ei bang minam cih dan maw. Number five ciangin ah celebrate cihna, CELEBRATE, celebrate pen pahtawina, pawipi cih dan, pawi bawl maw, pahtawina. Ciang nambat gukna pen HOLIDAY, holiday, tawlngak ni cihna, kumpi ciaptehna, gentehna Thanksgiving, Christmas, New Year cihte maw. Okay, nambat sagihna pen FLAG, flag, lan, a lan a cihna maw. Ka pau bel khat vei ciang nawh pian mate. In ah a dam thei pen ang pau ning maw. Okay, number one. No zong a number te mang lai na na ci bo maw. Number one, stripe, a gial. Number two, star, star, aksi. Number three, anthem, lapi, namla ci ni. Number four, national, national, minam. Number five, celebrate, pahtawi. Number six, holiday, tawlngak ni. Number seven, flag, lan cihna maw. Okay, hih meaning te na sim ngiat vo maw. Tua hi leh pen Citizen sung tawm vei bek ahi lo maw, a tawntung ang kizang thei ding maw. Okay, sentence 96 en ni maw. Why, bang hang tawh kipan. Why does the flag have 13 stripes? Bang hangin ah maw. Why tawh kipan ahih ciangin bang hangin a lan ah a gial 13 om hiam? Dena stripes pen en sim khin tua pen a gial, flag cih ciang lan, have cih ciang om. Mate, bang hangin ah a lan ah a gial 13 om hiam? A gial i cih tak ciang, a lan i cih tak ciangin ah bang lan, ei USA lan maw, hi tak a US cih tektek hong ki-at lo hang maw. USA lan ah a gial 13 pen bang hang om hiam a ci ahi ve. Tua hi ciang a phi pen bang tawh kipan, because there were 13 original colonies. Maw, a hangin ah pyine 13 tawh kipan cil cihna maw, a cil a pen pyine 13 om, tua a deihna hang a US gamlan ah pen a gial 13 om cihna maw. A kitel dia. Tua hi ciangin ah hih i flag a cih tawh 13 stripes, te, STRIPE, stripes a cih maw. Tua 13, 13 cih limlim mate, a tua stripes cihte theih kei lo zong 13 a cih pen maw. Na ngai le uh teh tua cih a le pen flag pa ding, 13 stripes cih a pa a le, oh, a gial 13 a cih nopna hi na, tua pen bang a cil a pyine mate 13 tawh kipan cil om a cih nopna hi ci ding maw. Okay, number 97 zong pen why tawh kipan, why does the flag have 50 stars? Tua pen bang hi leuleu, 50, 50, stars bang aksi 50, bang hangin ah a lan ah aksi 50 tuang hiam? Bang lan, USA lan ah maw. Bang hangin ah aksi 50 tuang hiam ci. Hih pen a phi dawn theih nading ah bang 50 stars. Maw, tua tawh ciamteh ding. Tuang cia le bang ci ding. A lan 50 om hang pen because there are 50 states. Mate, pyine 50 om hang hi ci ding. A tunga pen because there were. Khial lo ding maw. There were 13 original colonies. Tua pen 97na pen because there are 50 states. Okay? Khial kei dih maw. Number 98. What is the name of the national anthem? Gamlapi min bang hiam? Mate, gamlapi thulu idea koi dan ci ding hiam mate, tua pen bang hiam ci i gamla thulu i theih kul. Tua ciang hih theih nadingin a bang tawh ciamteh ding, national anthem, ANTHEM, anthem. En bang, tua dan a tanthuat kei zong mah siam lo. Ahi hang, bang tawh ciamteh, anthem cih khong tawh ciamteh lel ding e. Anthem cih tawh kibang pian, national anthem hong cih pian, oi, gamlapi thulu hong dong ai ve, gamlapi min hong dong ai ve, ci ding a bang ci ding. The Star Spangled Banner. Okay? Na zui bo le, The Star Spangled Banner. Okay, khat veng zui nai bo le. The Star Spangled Banner. Maw, aksi te diamdiam a cihna maw. Tua bel Zo lai a ngan nawn keng e. Ina, number 99. Okay, zo ding hi ta. When, a kum hong dong bang. Do, when do we celebrate? Dena celebrate i cih bang, pahtawi. Aina. Ai kei le pawi kibawl cih dan ci ni. When do we celebrate Independent Day? Mate, independent pen bang suahtakna day. Ina, suahtak ni bang ni na kibawl hiam, hih mun a pen pahtawina kici lo na kibawl. Mate, suahtakna, mate, i pahtawina, suahtakna, he, pen kibawl, maw, kipahtawi hiam, kibawl hiam, cihna ai ve. Tua ciang hih pen en bang tawh ciamteh ding. Independent Day. A ni ai ve hong don, maw, nunga, hih i khiat loh nadinga pen, hih a kumpa lo, maw, hih a kumpa lo, tua bang tawh ciamteh ding. Celebrate tawh ciamteh ding, maw, celebrate Independent Day. Tua tawh, celebrate Independence Day. Maw. Okay, tua ni pen bang hiam cih leh July 4. Okay, 100, the last question. Maw. Okay, name min hong dong bang. Two, nih ci. National US holidays. Name two national US holidays. US a tawlngak ni nih gen in ci. Okay, US a pen tawlngak ni tampi tak om, a phi a zong maw, a laibu taktak a zong hong telsak om ina, ken pen ei tawh kinai, ei tawh kinai huai le i theih theih ding maw. Tua khat hong telsak ina, tuate pen ina bang hiam cih leh, i lawp mahmah mate, i lawp mahmah le i ngaklah mahmah zel ahi maw. New Year's Day. Tua taka day, day zong a pa lai ding maw. Day na beh la bo DAY maw. New Year's Day. A tak hi ciang bang Christmas maw. Tua gel ci ding. Tua na ut kia na zong no. Thanksgiving. Thanksgiving, Memorial. Tuate zong kikoih thei ei maw. No i nang hoih na sak penpen ci ni. Okay, tua hi leh tuni 96 pan 100 i sinna i ciapteh nadingin 13 stripes maw. Tua hi leh pen a gial 13 a omna a hang pen because there were 13 original colonies. Okay, tua khit ciangin 50 stars ci a pa limlim le bang because there are 50 states. Okay, tua ciang national anthem ahi le bang The Star Spangled Banner. Tua khit ciang celebrate Independence Day ahi le bang July 4. Tua khit ciang holidays a cih limlim le holidays cih laimal 101 zong pa lo. Tua hi ciang bang nangin holiday na deih nih maw, baih na sak na te lo hi kei gel, kei kong piak pen ahi kei le zong maw. Ci ni ei le, lungdam mahmah ei le, 1 pan 100 dong zawhpih Topa tungah lungdam lua. Kei hi pen maw, kuamah sawl zong hi lo. Kei i aitawm dana ngaihsun, kei i tavuan dana ngaihsun in maw. Khatvei ciang ka ta pua kawm ei, a ihmut ciang bang hi leh maw. Tua khit tak ciang tua i kia le a pa in don, a ute in don in a mawtaw sung khawng a va ompih uh e, cih dan e maw. Tua dan hi na, leitung a tomvei i nuntak sung pen hih theih sunsun a hih ding cih maw, tua ka ngaihsut man un ah ka innkuan vua, ka Pasian nasepna uh le mite tung pan lametna hi lo a maw, ka nu ka pate tung vua ka lungdam kohna uh le Pasian in cidamna hong piak, ka lungdamna uh hang a maw, ka sep theih sunsun uh siam man hi lo a maw, hong semkhia hi ung ei. Topa Pasian in ah a sim mimalte Solomon a piak pilna ciapteh theihna teng pia ngiat hen aw le, lungdam lua, bye bye. Zo ta.